Le Paris FC 6e accueille Rodez à 9e, 2 points d'écart seulement entre les deux équipes. Le Paris FC reste sur une victoire 1-0 sur le terrain de Dijon, un bon résultat après 2 nuls et 2 défaites. Ça va mieux pour l'équipe parisienne, toujours extrêmement bien placée dans le premier tiers du classement. Rodez de son côté reste sur 2 succès après n'avoir pris qu'un point sur les 5 matchs précédents. Les Ruthénois se sont donc bien relancés et sont dans la première moitié de la Ligue 2 BKT. Première possibilité pour le Paris FC. Avec ce but de Maham Sibi, le Malien marque sur la première action du match. On ne joue que depuis 2 minutes. Bon centre de Hanin. Et le but de Maham Sibi, c'est son premier en Ligue 2 BKT. Le Paris FC est parfaitement lancé dans cette rencontre. Rodez est resté sur 2 matchs sans but encaissé. Il n'y en aura donc pas 3. Ça n'aurait jamais arrivé depuis que la Ligue 2 BKT existe en poule unique. Mais quitte à avoir encaissé un but très tôt, ils ont le temps de revenir et d'égaliser. Grosse opportunité pour les Ruthénois. C'est sauvé par Vincent de Marconnet. Une nouvelle chance pour Rodez. Avec le centre en retrait, c'est repoussé de la tête mais pas très loin. Boissier se retourne pour encore un ballon derrière, puis se tire. Pas assez dangereux. Bradley Danger n'a pas trouvé le cadre et le Paris FC mène 1-0 à la mi-temps. C'est bien parti pour les Parisiens mais Rodez a su réagir et trouver quelques espaces. Le match est donc loin d'être plié. Le but de Maham Sibi n'est pas suffisant. Au retour du vestiaire, Rodez continue à avoir une bonne attitude et les joueurs de Thierry Loret ont aussi quelques chances. Attention à cet accrochage, le pénalty en faveur du Paris FC. La faute sur Lopez, il y a effectivement une main visible de Boisdès. L'accrochage existe et c'est une chance immense de 2-0 en faveur du Paris FC. Warren Kadi s'élance la parade de Lionel Passizzo. Ça permet à Rodez de rester dans le match. Mais au final, Rodez ne revient jamais et prend même un rouge à l'heure de jeu. Victoire du Paris FC, 1-0 contre Rodez.